Panganjali. Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Pramesti Isyana Wardani, siswa dari Pasraman Saraswati Widya Dharma Pratama, Wonosalam, Jombang. Doa bangun pagi. Om Ute Daning Bhagawantasya Mutwa Prapitwa Utwa Mandianam Uto Dita Bhagawanta Surya Syamaya Dewanam Sumantau Syama. Doa berpakaian. Om Tamaha Dewaya Nama Suwaha. Om Busana Sarira Yoghari Suda Mam Swaha. Doa mandi. Om Gangga Amrita Sarira Sutamam Swaha. Om Sarira Parisudamam Swaha. Doa makan. Om Anugraha Amrita di Sanjiwani Ya Nama Swaha. Doa selesai makan. Om Dirgahayurastu. Om Awiganamastu. Om Subam Astu Tat Astu Astu. Om Sriyam Bhavantu Sukam Bhavantu Purnam Bhavantu Kesama Sampurna Ya Nama Swaha. Doa belajar. Om Purwi Jato Brahmano Brahmacari Dharma Wasana Stapasodatistat Tasma Jatam Brahmanam Brahma Iyestam Dewasya Sarwe Amrita Nasakama. Doa tidur. Om Asato Masat Kamaya Tamasoma Jyotirgamaya Vidyormamritam Kamaya. Om Santi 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 Om.